Iti weather update. Moon monitor iti RUAR iti Philippine Area of Responsibility iti may nga low pressure area. Ken nababa iti tsansanan nga agbalin nga bagyo iti 24 nga oras numampay naipadamag ditoy iti kalkalabos nga dakkel iti tsansana nga agbalin nga bagyo. Ti mata southwest sa monsoon di may pektar ti Luzon ken laod nga pasat ti Visayas. Gaborita ti Zambales, Bataan, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabarzon, ni Maropa ken nabatbati nga pasat iti Central Luzon, Western Visayas ket makarik na ti Pasaray na ulep at angatang ang mabuyugan ti mapatto-patto a panagtudo. Ti temperatura kadagiti na dumadumang lugar dito Luzon, iti Vigan ken iti Lawag agpada nga 28 degrees Celsius, Baguio 22 degrees Celsius. Ti Visayas iti Iloilo City 29 degrees Celsius, Rojas ken Cebu City agpada nga 30 degrees Celsius. Ti Mindanao, Cotabato City 30 degrees Celsius, Davao City ken iti General Santos agpada nga 28 degrees Celsius. Simingising ti init itatay bigat alas 5:42, lumnagin dumadamdama alas 6:20. Data iti weather update para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo Marcos Wakabasan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!